Nyarwizi Runyonyi bakankoma nibagwa, Akankoma Esenku Runyonyi bakankoma nibagwa. Niinyenda Nyarwizi Runyonyi bakankoma nibagwa, Akankoma Esenku Runyonyi bakankoma nibagwa, Enkumu n'obunyaatsi Runyonyi bakankoma nibagwa, Omumpe mutware Runyonyi bakankoma. So hati ningira nimukimanya imwe bakazi mwe b'aha kyaro, ekibiina eki oku tukitandikire, oku turikwenda kukitandika, nitwenda tuteere obupapura then tureebe namba emwe noha aine kufuna ezi esente z'ekibiina. Mwakyenga? So twakuteeka obupapura enamba ei orakwate niiwe namba emwe oba wafuna namba emwe oba namba ibiri nitukuha esente. Ab'eishe-emwe munsaasireho kakye. Kwonka shi Jackie iwe orahika wakyerererwa. Shika tugize nti shaaha imwe tube turi aha. Itwe twahika aha kare. Kandi nitwija Kuwiza kuteekaho shaaha munaana. n'amateeka hati. Hakubaho fayini. Tugumizemu n'orukiiko ninkubashoboorora. Kanye nobanza waba serious ebintu byokuba notuhika late washanga twatandikire aha mbwenu omanye Kutandika twatesa kuteera ki. fayini hati. Nokunda kuyomba. Aa tikuyomba nokukugambira amazima ogume okwate obwire. Kare nyabo. Kare kare. Ninye chairperson nka burijo nokimanya. Ezi sente zekibiina turimu nituza kukora ki nitukuteera obupapura. Mwakyenga? So wakwata namba emwe niyo namba yaawe. Otakagya oti kandi niki otumanya ebi byakatoriize hi. Namba emwe namba emwe namba emwe ah! Omuyaga gurikuruga gwaba mwingi ogu. Ningira nimubaasa kutoorana buri omwe ayihe enamba. Reka mbanze nkakwata ak'okubanza. Niinyenda kuhereeruka. Kwata ogw'okubanza abaana bakaza Omugisha niguba guri omu kamuheru. Mazima. Teera omutwaro omutwaro mwijukye. Mwena mwiyaho. Aho nohaine namba. Nohaine namba. Ndamanya ebyange. Kwonka amazima tozimpereza Oine namba zinga? naninzenda sente Nana kureebera oku wayesiima. Kandi iwe? Zimpereze buzima naninzenda. Kandi iwe? Hati Kandi ebi nateekateekire kukora tinabihikiirizibwa. Amazima waaba noobaasa zimpereze mukazi. Mukama nakumanya. Eh, waaba noonyamba buzima. Waaba nookunyamba. Hati Jackie niiwe wafuna namba emwe. Ninye namba one. Ezangye ka nzireete. Kiri kare. Mubiikye ngu sente mwena muteekeyo manya. Haza onotinge omu kitabo. Handiika amaziina, namba emwe, biki biki. Katutambwize reero oine kugamba ebyo kandi tiwafuna namba wani reero oine kugamba ebyo. Oine kugamba ebyo. Tiyafuna namba mutahi waawe kugira ngu obe namba emwe wayanga. Namanyisa ebizibu niiwe oine bingi. Ebizibu oine bingi niiwe. Haza niinyenda tube abeesigwa omu kibiina omu. Ku oraabe waafuna namba emwe, waabanza kufuna sente, oteekateeke n'ahari bataahi baawe mube Kwonka siriyasi. naanye ekindi eki naanishaba chairman, naanishaba ngu ekibiina tuteekeho amateeka gakukyebembera. Kugira ngu bagume Ahabw'okuba bamwe bagagyendera. nibakyerererwa, bamwe babura kuteerera bataahi baabo, bamwe bazitwara baburirayo. Kandi ekyo tiimanya mwanimukireeba muta nkaimwe. Waanoteesa ki? Naanye ninteesa. Tihariho kunyaga ezi sente. Nituziha ahari bantu mwe. Especially abantu abokukwata omwanya gwokubanza aba. Chairman nanye nyenda ku. Gamba tuhure. Kwonka Kemi hariho naza kutwara sente nakira kwija kandi nakira kwosha omu kibiina. Kandi hati twakutekaho amateeka aine kukyera. Wahurira nyabo? Otakiija late. Nk'abantu mwe ka mwagamba bingi niki? Mushana mwamwerarikira. Mwagira ite? Omwanya tugumwiyeho. Takukira kwija. Waba nobuuza ki? Ogu Kemi watwara esente ziitu nooza kuguma nooziteera ninga toraziteera? Ka mwampa obusente omurundi gw'okubanza Manya mukeerahiza nokyererwa mukeerahiza mbwenu nibwo omu kibiina kyanyu aa nokyererwa nooziteeka Ninkyererwa ki ogwahurira tinyerabandize kubi kuteera? aa nooteera kubi Kwonka manya hati wazitwara nooreeba okabura Okwata kuziteera obwire. Madam, twine rawundi ebibiina bingi. eyahwire n'owu wabandize kuteera? Buri omwe nakukompureyininga okuguma okwata obwire. Kandi n'ekindi torikukira kwija omu bibiina bingi ebituba Ate ekyo turimu twakimara. okunyima. Nootweshereka. Nookira Abantu kutweshereka. wahurira comments z'abantu Nabahurira ebyo tibirabeho. Jackie niiwe wafuna namba emwe kagisha kakukwata. Muzibare muzibare muzibare. Sayininga aha. Yes. Ahakuba nituba twine kureeba wasayininga kwenyini sente wazitunga. Yes. Ningira mwena mwamureeba. So Ebicuro. Ebicuro bindiire Nohurira nohurira nizikurya omu ngaro. Sente nigira nizo ezi niiwe noobaasa kubaramu. Kambaremu. Abantu nibo aba, akasente nikaako. Mazima. Kyoka noreeba munonga. Ntakureebera akasente. Omuntu ku aba nabara akasente ku oranzye kurya oba nomuringuriza gye. Mwebare kuteera gye ba dear. Nimbaraganisa kuteera gye esente zanyu. Ayi tukwesiga iwe. Ahakuba iwe tukakuteerera omurundi gw'okubanza. Kiine ekyo kiine amaani. Kwonka nabwe mwana muzaare abaana mubeete amaziina nka ga Kemigisha. Kemigisha. Ahabw'enki niinye mwagira ngu Akagisha kakukwata wakwata namba Akagisha emwe. kankwata. So mugume mugyendere amaziina ba Manya miracle. ekyaba namba naningyenda kwonka yayanga. Nyine kuraba abantu aba. Omukyara. Ija turi. Iwe. Nenki? Ogwikwa. Ndiyo ningyenda. Ndiyo ningyenda. Haza obu naagyenda tinkwenda ngu ogaruke omu bintu byawe. Yoona waayegyesa ota omwika biiha? Tinshemereirwe naiwe. Nkakugira ngu naaruga aha nti batakwenda ngu ogire akagyera aku waaza oba n'obu nangwa n'obu haakuba hariho omuntu naarabaho nka hariya akakugira ati ati omukyara taata Bruce oriyo toshemereire kumugarukamu. Tindakugambire? Oba abantu bagira ngu naagira emize mibi oba naakubonabonesa tinkwenda kumanya. Omukazi wangye yaaza kushwera nyowe kuba nyine puroguraamu eyangye not ey'abantu. Oti eego mwami. Mukyara. Eki nikyo eki? Egyo eshaaha gyotire reeta. Iwe nk'egyo eshaaha waagiiha nka heehi? Mukyara ogiire ogarukire omu bashaija baawe? Mwami egyo eshaaha ka nayo naashwirwe nayo ka ntuura nayo. Nyowe egyo eshaaha ka ntakugimanya omu shaaha ezi waashwirwe nazo egyo eshaaha ka ntakugimanya eshaaha Ka ntuura y'ebeeyi nayo egyo. mwami ka Ogiire ogarukire omu bushambani? Katonda wange kasha ebyara byebyo nimweshata eki niki eki niki nebyenkoko ebyo ebyara nokugira ngu oteho ebyara ebi nkakugambira ki nkakugambira ki gira oti reeta omusyo zayo reeta omusyo reeta reeta waza otandetera omwirima aha mutima mukyaro otandetera omwirima mukyaro otandetera omwirima aha mutima tinkwenda ninkora omu rwamba Ndeetera omusyo ogu gureete. Nenda mbishare Kemi! wa. Kemi! Reeta. Kemi! Hey, nenki? Ah, ah, Imerera, imerera. Mwasiiba gye. Imerera. Mwasiiba gye mama. Ni buhoro ki? Nibakweta omu. Nibakweta batakumanya. Ori owa Nyabutono ni nyabutono hariya ahaifo. Eki ekya Nyabutono kiri ki? Nooza nkahi? Ah, nanyizire kureeba mutaahi wangye onaki we. Mutaahi waawe mutaahi waawe omuka ey'owa? Omuka eyanyu. Eyanyu? Eyaitu? Eyanyu babiri. Mbwenu hati ka eri eyaitu babiri iwe nooza? Kandi ogu ti mutaahi wangye, manya omukazi mugyenzi we. Nyowe omukazi owangye tinkwenda ngu agire abataahi. Iwe mugume kuri owanyu, hati ngambe aho nonda ki maama? Madamu wononda ki? Ah, nyowe just naninyenda kugira ebi namugambira ngira ebi namubuuza. Omukazi owangye? Ngambe aho nonda kumugamba ki? Tokubaasa kungambira? Ngambira aho nonda kumugambira ki? Nkamuhora otusente twangye obwira niburingwa takazimpaga nanye nzakiri. Akakora ki? Eh, nka nje yanshaba otusente aho nagira nti Iwe mutahi wangye. iwe kuba niwe wahora ogu? Eh, nikyanga shi. Ngambira tiri mukyara. Ninduga omuri eki nooza omuri eki ninduga omuri eki nooreeta eki. Ngambira arakusyaho. Ogwo ogu wamweguzaho sente zingahi? Bigambe kandi mbwenu nka wabigambire. Ogwo ogu yakweguzaho sente ogu? Nkamuguza omutwaro n'omushango shi? Mama obu mama Hati yarwara nomanya kunama tinkwenda ati mundeka nakugira nti wandetera omwirima aha mutima kare. Reka ndonde esente nkuhereze nambyo ninza kureeba abantu. Hati nanyenda kubara emwe ibiri. Bura. Nomwe okubura. Emwe ibiri. Baitu munteeramu na n'amagoba. Bura. Ah. Kare musiibe gye. Bura. Kemi, bye. Bona nobuhoro mazima. Nanabuze nti noza kundetera okukora omu rwamba. Kandi ku ogye mu Museveni. Mazima nakweshengyereza tikiragaruke kubaho. Agarangare ah tikiragaruke kubaho mwana wangye. Nkakutiire kwonka n'okugira ngu Museveni akareeta akareeta obugabe president yareeta obugabe kugira ngu omukazi wamukwataho oti. Nakweshengyereza tikiragaruke kubaho. Tinkwenda kumanya. Naaza kugyenda omu mirimo yangye. Ego mwami. Hurira amateeka naaza kushoha amateeka ataano. Ego mwami. Tinkwenda muntu aha. Tokwenda muntu aha. Tinkwenda kurora ojwaire ekintu kirungi kyona ahabw'okuba nyowe nk'oku ori oba waaba mubi oba waaba ori ota nikwo nkwenda. Ego mwami. Wampurira? Tinkwenda kureba ngu oine akasente koona omu nshaho. Ego mwami. Tinazimuha? Naaza kugaruka nyende omutwaro gwangye. Ompuriire? Ekyakana. Oba obubiina biina oba obugurupu bw'abakazi obu. Tinkwenda naaka. Noorya? Ego mwami nindya. Noonywa? Nindya mwami niinywa. Nitubyama? Nitubyama. Hati koma ahari ebi. Kare mwami. Tinagyenda? Mpa ekyo ekishaayi. Gya mushaho mpereze. Daka. Hati naaza kugaruka eh, kugira ngu nagira ekiniga ahakuba nimbaasa kukwata nk'ezi engaro z'omushaho. Naaza kugaruka tinkwendaho kyara n'eki, nyenda ebyawe. Otandikire kwesigira abashaija? Wahurira? Naaza naaza naaribata nkakushusha ngu okiine ebyara ebi ebi ebisiigire okashusha ngu mbwenu ori ngu basiigire nk'oku orikureeba kanyina. Naagyenda wahurira? Kare mwami. Osiibe gye mwami. Kwonka Kemi nkashwerwa. Nkashwerwa! Mukama. Hati reero mbwenu ebibyara kabataireho ebi ebya super glue hati nibibangoraho nta Mukama ntagwerwa akagwe. Kandi nkakagambira aka nako niko kambihabihire. Ngu tuze omu mbaga mbe nindeebeka gye. Mbwenu hati ebyara kabyiija binzaarira akantu. Haza ebiro bibiri ryagyenda ntakureeba. Tito. Imwe nimuri abashaho tutambura. Omwishiki waitu yaabire yagareeta abaana. Tokarokokaga. Ebizibu, ebizibu nibikwikiriza kurokoka. Omuntu w'ebizibu naashananira. Ororeeba imwe nimutureeba housing. Ayetegyereza. Aboojo kamwashutama kare eri izooba. Tuteebe ebizibu. Hati ozire ngu buhooro. Manya narima buri kuhika birimbowe. Haza gayo okozire emikoro. Okozire omubiri. Tosinge shi. Ekyayi kyawe. Tiina. Omu nshonga z'esente. Yaaro nimba atakigamba. Are you serious? N'ebintu bikahinduka. Omugiga akafa. Akikagumira aha narira. Nyoka nayimenya ngu niiwe omugiga. N'omugiga. Omugiga omuri we akafa. Ishana kwonka kandi ekintu ekintu kyonka ekinkumanya ekintu ky'okushenyera harimu mpora mpora. Nyowe manya Kwonka sente aziine. Reka ngambire nyowe ekinabandize kukwata oba nyine ebiri tuginywa ehwaho nyensakarere orundi. Bareete mbwenu. Mbohereze ogu Orekye. Manya tiite ebintu tukabitereeza. Ekyo ekyorora omukama. Nanimbateera. Kureba ngu nituza kunywa hati nagira tukabanze first dose egi eyangye. Aku omushaija yagira ngu natukora. Hati nomuha nk'obu noshanga ari omukaga. Nibagyenda bariire. Aka. Ora mwana. Hati rero noreeba nk'eki waaba wagamba ngu ebizibu hati ogwo omugambire ebizibu. Kimwe abikunshemeza. Kinkuhika nkaha. Ebizibu binyabo. Then tukireka aha ebitande. Omuka. Imwe bashaija mwe n'abakazi nkanyu. Ati nyowe omweka niinye naabatangiire niinye naababandize kushwera nogira ngu Orututu abantu nibashwera. Yebuuza ahabwaki okwija onshanga. Ningira akasente nka Rubwira ndya. Kwonka mbere kukikubuuza mbere kugira nti nitukunda kwija kushutama aha kunywa. Kwonka nyine noija kunywa ebintu ahakuba nyowe ndeeba ori nk'oyemanyiiza washusha ngu n'owaawe. Nibaza kukikugambira. Omukazi waawe ku araije kutabuka niiwe baryakikugambira. Bisha naatabuka ati omukazi naatabuka. Oteki kiga kimwe. Omukazi waawe ku ariija kutabuka nk'owangye oku atabukire. Oteki. Tokuraba abashaija baingi nokuraba gye nomuntu twaturi nka noraba ngu hariyo omushaija kwonka ku bakuhika omuka abashaija baingi baba ebyeshongoro by'entuumo. Haza nyowe noreeba nikyo naagambira tinkwenda mugire ngu manya then nza hanze kubehagaho nyowe omuka owangye inye manya ki niinyenda kukugambira embeera owangye teboniire. Tinkwenda kweteekaho obuyingo. Eboniire bata Na n'ekyo ekifuro eki. Kankubuuze embeera etaboniire bata? Omukazi nindeetwa hari tokugitaaha. Ndeetwa hari nashanga ebyokurya byahozire. Yoba oreeba nkyererwa nimba omu mind yangye nabagira emicwe kugira ngu tindarye tindataahe mbwenu reka nyegumire aha nywe akantu kangye. Ntondwe. Kwonka manya hati reka ngambire tata Bruce n'obu bwakwanga bahikye. Shatu kankubuuze omukazi tiwamusigirayo nangwa omutwaro ninga 5000 nondi oshanga emerereyo ehe wagiisha. Hati nomanya. Ekyo nakigamba mbe kyokutateekayo esente ninga watandika kureka hati watandika kugamba Hati noteekateeka Munkarure mwena nareba muri abaana mpurira iwe ninza kutandika naiwe otakajya ngu nakugambira busha kiki naza Haza wagamba gye haza naza kukubuuza eh ori omusoro wanunjuma ninga nobuuza Ya, nakubuuza. nakubuuza yes or no tindi musoro kandi tinkabaga musoro hati naza kukutambira iwe nahurira nogamba emitwaro mutakusiga Nka, mugambe hati nyowe ezi edakiika ahi nanindiga ezi edakiika omukazi nasiga namucwa busha kasi tindi omushaija then nyowe ndi omuka yangye eyangye ei nyowe nyombekiire ebintu byangye ngyende nyihe ekyeshongo kyentuha okukira ekintu ekyo eky'omukazi nyowe Kwonka reka mbagambire twena turi aba rinda ware twena turi abashaija kwonka okuza kutereeza family yaawe nkyakyenda haaba harimu akantu k'akasente Manya hati kakasente. Ebintu bikashoba tagyeta Uganda erya 1900. Reka nkushoboorore. Nyowe nimba nyine sente kare nimbasinga sente. Eh, nitukimanya. Kwonka noba ngu omukazi wangye tinkumuha sente. N'obu kaakuba eshonere, mbuzi otahabweki. Nkashwera omukazi naabaza ati hurira oriima haine eki ntakwenda. Nakashwera omu family y'engiiga. Kandi hati nyowe nkabanza kumutemaho buri kimwe. Eh, hati waaza omukazi tokamanya ngu naazaarwa omuka eri, nkabanza Eby'okujwara gye ebyo nkamwihaho. Kasi kujwara gye akaza omu nkamuyobora. Nabanza namwiha omu kakungu k'abanywani be. Omwana. Kwonka n'omwana ngu gumuzamutere. Nagaruka. Okuri omuntu namugya namugya guma. Hati noona nk'ekyo ekipa egi nagira nti pa. Hati omukazi wange nagira nti nanyenda ngu osiibe omu nju oshutami aha ntebe egi. Naye akangarana ati yahurira ndiyo nyija nagaruka nagarukamu nasiiba aha izooba. Era otarimu mubazi omwe tarimu mubazi ogu wakozesa gwona nokozesa just amaani gawe. Nyowe? Nyowe omukimbire? Kwonka nangwa tikwo bakutwaza manya. Okay, ati. Ah, mbwenu ka atakutwaza ko, no ate ekikumusimbya ari ki? Nabona aine embeera zeye nkawe. No utaje obushaija no obushaija tinkugira ngu nyowe omukazi wangye tinkumutera kwonka nkamutaho principles. Kubanza nkamutaho inkwenda ekyo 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 ekigigagiga kye ekyo nakimwihamu. Ti omukazi wangye tinkumuteera kwonka nkamwereka ngu ndi omushaija ndi Haza gumite. reka reka nkugambire tata Bruce, yonaza kugira ngu okamumara ari nakushoma naija kugurukayo omurundi ogu nakugwisiza akagwe. Iwe ebyawe nyowe ntanyeta iwe. Mbwenu hati kankubuuze, kushanga ori omushaija eka n'eyaawe ogyeyombekyeire washwera omukazi kwonka nogitorokamu oija osiiba aha. Hati nompa amagezi ki? Kwonka kambaze mubuuze, Ah, nompa amagezi ati ky'esente kyo nomutambura muta? Nakugira ngu nosiiba Aba sente. aba aba. Ariizire owawe kukushaba ekyokurya. Ndiyo ninkubuuza. Kitebezi, nomusigira sente z'akameeza. Akasente. Hati nyine orutookye nituhinga wareeba esente nezaki? Hati shi omwonyo nagwo niguruga omu rutookye? Omwonyo ningutwara oze ngu turye ebinyiga. Hati obuzibu buruha? Tinkumanya ahabwaki ori omukazi oba akozirwe ata oba aine emandwa. Navuga nkaho atandika nk'akantu kakye nk'ati naija n'akantu kangye nk'aka reero reeba akiza kukora nti ori aho aba yanonkyerezaho. Wanorugahi? Wanokora ki? Emboozi nanye nagigyendera. Hariho eki barikweta akazindaaro k'eka. Hati itwe oine akazindaaro k'eka. Nkore ki hati? Mwe omushaija akahika omuka. Manje oku aine omutambura mutiine enkoni. Mwe omushaija ashemereire kuba aine enkoni. Nk'oku waaba notambura omuntu woohami. Wagira oti naanye ninkushaba madamu ebi ebintu biiheho. Okaraata ayesigama. Mbwenu omuntu oine akazindaaro k'eka. Ah, kare nkoreramu nk'oku okukora wahika omuka nanye naruga aha nkikore just for Hati practice. nyowe na n'obu nakwija nkagira nahika nk'oku nk'ompahura enyima omu maisho nagira bakamuha ngu n'eryangye. Kaaba omukozi keeba enkoko takaba katwara ore kaaza omu order. Hati n'omwana gwe nigakora. Hati reka nteere kawa. Kandi ekintu ekintakuhagira nyowe tinka n'omukazi wangye nakimanya nagira mari tinkamutaho gari. Hati hati katureebe kanyigize mutureebe. Nakugira gira akazindaro k'eka ke wagamba ekintu eh waba wamubwira oti hati ezo ngenda oteeke eshaaha mushanju wahikayo okashanga atateekire ebyokurya otabirya kiibe ekiyungu. Hati eki ndakore tindakitiire omu manya hati twaraga tinkuzaga hakukyere kuruga eri izooba mwebare basa tinkugaruka kugaruka kukyererwa naza kuruga Nyabo, ati nkuza kuteera mwagira ngu ndateera. Mwenda mbareke eki ndakwenda nimumpabure gire ntu. Nyabo, kuruga eri izooba otagaruka kungarukamu. Nantakakuramukize otagira eki wangambira. Hey. Hati shi kankubuuze, ku oraabe akaveera nako atakakiira shi? Akakiire kuba ebyo kuza kumara kuza kungambagambira. Wasiiba ota Eh, eh, nagira nantiine eki naagambire atakaaza kugamba. Weza Hati nyowe owangye esente nizo Kandi ekindi waaba wamugira oti ngenda oteekye eshaaha mushanju shangye ebyahiire. Washanga bitakahire. Kinga ekiyungu obikingye bya nyenkya wamugamba oti tega shabushana nakumara ekikumanyisa. Sebo mbwenu agu wampa ago agu wampa ago yebare sebo. Ebyokusiiba aha. Eshaha yoona nimumubugana arikutambura yatareebwa akataaha ahabw'ebiragiro ebi wampa. Kugira ngu omukazi akutegyekye. N'obu ataaha. Naaza kutandikiraho egyo eshaaha. Kwihaho n'okuhikayo okakara kwonka kandi ekyokugira ngu ataahe. Ninza kuteekaho ebiragiro byange kandi atabikuratiire. Kwonka niiwe munywani wangye kahati bakanyanga omukazi hariho obu akukingira aheeru. Hati furawa, esente oineho zingahi ez'ekibiina zenyine? Enkumi ezi, 2000, ka nzibooreke. Nzizi. Kwonka hati omuntu nk'ogu noomukorera ki? Eki otakumanya niki? Esente ezi turikuteeka kugira ngu tokuzimanya? Ninzimanya kwonka naabagira ngu nyineho enkumi ezi bantu mwe. Mwe mwimuke, mwimuke munkwase orugambo oru. Imuka! Reka kunkiriza otyo. Furawa, twakweshengyereza, titukwenda kurwanira aha, eki tukora nitukimanya twena turi abantu bakuru. Kwata omuhanda ogyende. Kwata 2000 ezindi ninza kuzireeta. Banza oimuke ture. Noomureeba eshaaha ezi ajwaire? Imuka ture. Nafuna sente z'okugura eshaaha. Ari omu sente zaitu nizo niyo nozaanamu tokwenda kutushashura. Omukazi ogu. Notunyaga otunye notureetera 2000. Nkwate 2000. Nitwenda esente zoona Twikirize omukazi ogu kutuzaanira aha mutwe Ndikubaasa kwimuka aha nkaza kuhingira emizizi nkajwara busha nkajwara obucwi enjura reero ngu akasente kangye nokanyaga. Abakazi nibenda sente zaabo, fulawa. Nanye niinyenda kujwara gye kujwara. Iroko karungi, iroko karungi. Nikira Nitwenda shonga. akasente kaitu. Titukwenda kukihurira ekyo. Twaruga owa Kemi, turimu nitwija owaawe. Tushanga akasente k'ekibiina okatereerize. Titukwenda kuhurira ekyo. Twaba tukwenda muzaanazana ekyo ekibiina kiri siriyasi. Twaba nituruga omu ya Kemi, nituba nitwija owaawe. Yambuka. Ebigyere biranze Mumujware owaawe. mbwenu mwambinga. Tushange wazironzire. Twakubinga za kuronda sente z'ekibiina. Iwe wakora ekigambo. Iwe iroko abandi bakuhinga emizi timba abandi bakusiba emizi. Abandi nibatema emizi. Itwe nituziiha nkahi? Omukazi niiwe naatusurwaza eshaaha naajwara ez'ebeeyi ebiteeteeyi da. Naajwara eby'ebeeyi. Turiho tugyende. Ogu omukazi naatuzaanira aha mutwe. Eshaaha ajwaire ey'emitwaro engahi? Noobura ota esente z'ekibiina? Wewe wewe wewe. Naazireeta naaza kushashura. Naaza kushashura ayanga.